Good day, mga guys. Adi na, umabot na an aton order, an aton Hyacinth skincare product tikang ha Manila. So, salamat. 14 day na yana. Umabot gihapon. So, aton na ini abrihan kay para naton ini ma-display, ngan aton ini pwede na kita mga mababaligya. Yoho! Thank you, Hyacinth. Sana mag-work talaga it aton negosyo. Makagtikang kita pagbaligya dinhi ha Leyte bilang distributor hiton Hyacinth skincare product. So, district distributor po kita didi ha Leyte. So, sana po may-ada kita mga sangkay nga o mga magiging kakilala gihapon, ma-avail para maging local distributor ha Leyte an aton Hyacinth. Yun. Napakaganda ng packaging, oh. Hyacinth skincare product. So, yun. Hyacinth, yan, oh. So, babaligya po naton ini dinhi ha aton ha Leyte. Complete set hiya, oh. Glass skin. Complete set. Complete set. Upat. Upat hiya ka bug-os. So, guys, adi an aton mga produkto, Hyacinth. So, an mga mag-interesado, willing mag-distributor han Hyacinth skincare ha Leyte, makipag-ugnayan po kita. May-ada po kami page, may-ada po kami kuan, Hyacinth, ada ito ha Facebook, makikita niyo it iya amon grupo. Kailangan niyo maapik kamo ha amon group chat, Hyacinth. Kuan hiya, community, Hyacinth community. Tapos may-ada pa niya mga surudlan, Hyacinth. Para pag-deliver, aton ini hiya. Diri na po ito apin spaghetti kay karton la po ini, diri niya bulig. Fiesta spaghetti. So, napakaupay an iya packaging. Talagang balot-balot ba? Balot na balot. So, amo ini hiya, upat. Upat. Aw, lima. Sorry, duling. Lima ngay-an, lima. Yun. Kita naton para tumuod hira nga legit po it amon kuan, amon Hyacinth. Legit po yan. Yana, it aton hini kuan, it aton hini yana trabaho, i-dispose po ini hiya. Ibaligya po ini hiya ngan hoping nananawagan ako ha ngatanan nga gusto mag-distributor, local distributor han District Leyte, siyam la nga distrito hiton first district hit Leyte, siyam la ito hiya kabungto, Tacloban, Babatngon, San Miguel, Santa Fe, Alang-alang, Tolosa, Tanauan. So, Palo. Amo po iton hiya iton siyam nga distrito. O, siyam nga bungto hiton distrito ito, hiton Leyte. District 1. District distributor po ako han District 1 han Leyte. So, an maruruyagon nga mag-join, kailangan ko hin siyam. Siyam nga local distributor. Pag nag-local distributor ka po, it imo po sakop is usa ka bungto. Ikaw po it magkakapot. Worth 2,000 pesos la po an local distributor. Makarawat ka hin worth 2,000 nga product han Hyacinth, ngan pwede ka gihapon magkuan hin mga dropshippers. So, mga dropshippers po naton, dida hit imo lokal, ikaw iton magma-manage. Then, pwede ka gihapon magkuan hin mga associate distributor. It associate distributor naman, kun pira ka barangay hit usa ka lokal, ikaw po it may kapot hiton. Ada ito ha imo bagsak, ada ha imo mangungorder, ada ha imo nga mangunguha hit mga produkto. Ngan amo po ini pagka akon ginaayunan dinhi ha Hyacinth, kay kun example, ha region, may-ada kasi ini tinatawag nga regional, provincial, district, ngan hin local associate distributor. Kada position, kada pwesto, usa la it ira ibubutang. Example, ha provincial, usa la iton magiging provincial director o distributor hiton bug-os nga Leyte. Pag-abot liwat ha regional, usa la gihapon ha bug-os nga region hiton Leyte, Leyte and Samar, Region 8, usa la distributor. So, Region 7, Region 1, so, usa la it magiging distributor. Pag-abot ha local, usa ka la liwat nga magiging local distributor, usa nga diri mag-aaragaw ini hiya, diri hiya magkakukuan. Kay unahay po ihan slot, kaya kun maruruyagon po kamo, imo makukuha an usa nga slot han usa ka barangay, usa ka bungto. Yana gikuha ko an slot han district han uno, District 1 han Leyte. So, an iba ngadto may Barugo banda, District 2, ngadto ha District 3, District 4, ngadto ha District 5, dinhi ha Leyte. So, iba iton magkakapot. Diri ko pa man kaya an hagrayo o regional ngan han provincial. So, amo gikuha ko la anay an district, kay abot pa hit akon, kumbaga, pagde-deliver hit momotoron ko la, kaya ko, harani la hiya. So, amo la iton, mga sangkay. Sana mabuligan ako niyo ngan kun karuyag niyo talaga hin negosyo, ngan karuyag talaga niyo makaada kita hin extra income, labi na ha aton mga pamilya. Ako, lalaki ako nga tawo, pero sinisikap ko po ini nga makapagsugad hini para waray na kasi ako makagtrabaho yana. Actually, construction worker la ako, pero sinisikap ko yana nga pinaagi la hini. Mga beauty product gad ini, maka-awkward gad ini ha aton mga lalaki, pero pwede it lalaki hini gumamit. Pwede. Kaya ini hiya, titestingan ko gihapon, matik usa ka set hini, titesting ko akon kalugaringon, ngan iba hini ipambabaligya ko gud talaga. So, yana, han mga mahilig han mga beauty product, mahilig han mga sabon, nga mga pampahusay, talagan pampabusag. So, try naton adi nga aton produkto nga Hyacinth Skincare. Tawag la kamo ha akon 09700 227 256 or ha akon Facebook page nga John Peter Palguera o Katitisoy PH. Paki-support po. Salamat po ha iyo ngatanan. God bless everyone.